Irena, zašto mi bižiš, a? Jučer sam te čekao 3 ure na kiši, a ti nisi došla. Sad se sakrivaš, jeli? Ja sam mislila da se sviđan, a ti... Ma vidi, Tonči, ti si zbilja... Pantagana i to. Ali, fakat nisam mogla doći jučer jer sam istegnula ovaj... Šugaman! Ma šta pričaš ti? Ajde otvori da razgovaramo ka ljudi. Nikako ne mogu, nešto mi je upalo u... bužu. Idi ti sad, javim ti se sljedeći tjedan, može? Šta ti je upalo, kamo? Imam nešto veliko u buži, ne mogu sad razgovarat. Ajme, gospe moja, ali lipo mi je mater govorila kakve su purgerice. Otišao je. I neka, spasila sam se. Da me vidio ovako, održao bi mi govor kako sam lijepa u duši i ne bi se više nikad javila. Mislim da ga i ovako možeš prekrižit. Zakaj? Pa rekla sam mu da je komad, zakaj nisam mogla doći, zakaj ne mogu otvoriti, tako mu se sviđam, pričekala po drugi tjedan. Irena, rekla si mu da je štakor i da nisi došla na spoj jer si istegnula ručnik. Ma da, jesi sigurna? A zašto si mu rekla da ti je nešto upalo u rupu i na koju si točno rupu mislila, to ne želim ni znati.